Nah, den wah. Awak lu, urang den nan jauah dah, wah. Eh, iyo, ado urang lakang tamalu tu, Bang. Sayo lah, Bang. Lu, Bang, kan? Awak lu lah. Lah, kalian sadeh tu, kalau guncah sadeh. Nah, leceh, balik lah. Eh, ang gundu den agak, buah cangkang agak deh. Deh, ang elok-elok lah main ang ko. Mau, Bang, tangan awak licin tadi, Bang, kasian dia, Bang. Deh, ilo paneh angek, pajaman ci usuang, ah. Eh, encak mati, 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 ambiak, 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 mati, den kau. Ah, kau tak boleh an. Kau ciek, kau ciek. Ciek. Ah, ciek lah. Ha, lah, payah lah. Napa? Ah. Oh, den payah badan, oh. Payah, Bang. Eh, encak pulang deh. Don, Don, Don! Apo dah, Bang? Nah, nampak dah. Baa ko banyak tu kelereng, Bang? Tu lah, awak ko cadiak, dang. Bang Jali. Pulang antak tadi, Bang. Jan mamulang antak, mambagi duo muah den, Bang. Ha, dek. Bagi duo, angkin nak nah. Weh, lah, ni duo iko ko. Lah 2 jam satangah on kan? Wah, pai muah je leh, di kawan. Eh, banyak lah, tinggi bana, weh. Ma lah Juteh jo Sueb deh. Ah, carilah lu. Oi, Juteh! Aman nuh, yo, anggo. Sakik sia, Juteh. Untuak apo? Amak den cubo kunci kambia tadi, tu kalau cubadak. Ndak cubadak apo? Cubadak nan tantu, urang kampuang nan tantu urang cubadak nan dah. Kenapa? Ai, aku tak rasa dah. Oke, cubadak ni. Iya deh. Limo kan? Amak. Alah nah. Amak. Pailah lo. Di Sueb ke ya? Parkiran siko lu, ah. Mangaja empat nama. Biolah lah. Ni bukan lah cubadak dah. Tunggu lah lu. Dia lu. Ah, dia lah, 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 lah. Ha, kapalo sakik paruik, batikai ni. Eh! Ah. Ah, so, eh. Wah, kaki kau, eh. Ah. Ado. Ah, rencana. Ah, acara kau. Tidak ado, kaki kau. Ado lah. Andon-andon mana? Langsung, eh. Apo? Ado lah, ado lah, acara kau. Eh? Tidak lah. Di tangah hari lalak. Ari angek sangaik. Awak dek panik gini ko, mangko ka duduak dek ari angek ko. Panik dek ah. Eh, eh, eh. Tahu nah kawan nak do balapia ke. Eh, do jo tambah dan dek, oh, mati dek. Sabar, sabar. Wah. Eh, eh, Pak. Eh, elok. Pak. Tamang. Salah. Tamang, sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar, sabar. Sabar. Duduak siko lu. Ado nan salasai jan lah, Kang. Manga, sabar. Sabar. Dangan curhat, dangan. Curhat je, ayo, ah, curhat rumah. Susah bana gitu, saku ndak dapek pitih dah, lah. Alah, itu nan dipikia. Andia bana baa ko. Model awak ko tigo, awak ah ko. Ado kesempatan punyo urang digas. Kapan balalu buek sabuik lah. Diambiak punyo urang tu, dibalian, dijua tu. Dia pitih tu mah. Andia bana baa ko. Pai kapalo urang tu ya. Paham kan? Kurang paham. Ah, beko lah, dilurus paja ko lah. Kini ko kalian pulang lah. Aden ka manangih liak ah. Lah, pulang lah. Deh. Nah, pulang lah. Nah, takana den di ma ndak paham ya? Ndak tu dak. Preman tu. Jan sampai katahuan. Ah, udah tu ado niang ah. Kok katahuan mati kena apa den ndak elok den manyasaian dah. Ah. Nah. Apo yo lai, lalak lai nah. Angek sa, duduak yo. Nah, apolah. Wah, wah. Ang tunggu lo, den deh, den nan mintak pitih ka Pak den. Pak, Pak. Pak, pitih, Pak. Pitih. Yo. Iko lah, lo tolonglah Pak kajo lah. Buang lai ka ambiak cincin lah. Mangai kini main gua nah, mereka acik dek Pak kajo. Ah, aku susun nah. Nah, kan rapi untuaknyo. Pak, lah ma, Pak, nak? Ah. Lah, nak? Lah. Lah, pitih balanjo lai. Ndak usah balanjo, nak makannyo labiah rumah ko deh. Yo. Lah. Yo. Duduk jalan. Don, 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 Pak. Nak tu lagi ada Bang itu. Oh, tenang tu, Bang. Cek lah. Cek tu, Bang. Oke. Ah, enggak apa nah. Kalau eksklusif ni, Bang. Masih serak siko ko ha. Ni, bialah awak simpan dulu ah, awak kamehan dulu, beko nyo tibo beko di awak tu nan dituduah kan, sembarang mintak je nyo ko. Bialah awak latakan siko dulu ah. Lah, oi. Bali aia. Bali aia, aia apo? Teh jus. Teh jus. Weh, teh jus nak dulu yang lain je lah, di. Ya, jus lemon dulu lah, ha. Ah, ya, jus lemon. Duduaklah dulu. Duo. Oh, duo. Ya, sebab awak baduo mintak ciek tu nak lasuah jo kawan tu. Oh, sudah awak masuak sadok lah. Ah, caro ke lai, eh. Dibali nak kama ka dibali lai es ko. Ah, surang lah nak pakai es nak ah tu lah. Mula baduo deh. Awak badek kakak baduo ko baa ko? Indak. Indak. Bakawan. Apolah. Anu, ibu minta tolong santa deh, nyian ka ibu ko santa deh. Beko lo, pai lo, beko tu mambaliannyo lai. Ko mambaliannyo lai, eh? Eh, pitih ketek nak ado lo doh. Tiga batang ni sabananyo, baa sarewek. Ah, ko lai pitih sibu-sibu nak ado? Nak lah, tapi jan babaliak. Ah, nak lah, ko. Ah, tapi amak, anu, ibu manitipkan ka ibu ko santa lo deh. Deh. Ibu nak pai sasak buang aia santa, ah. Ado kesempatan punyo urang digas, kapang balalu buek sabuik lah. Diambiak punyo urang tu, dibalian, dijua tu. Eh, manga mangga? Inok lah. Ah, lah tibo, Bu. Nah, makasih banyak ya. Yup. Wah, iyo lah, napi lah, baca deh. Dia lah, lo. Deh, manga lah, eh. Mak urang nak ado rumah lah, kawan nak ado, sarapan nak ado lai. Wan! Nga kawan ko? Babang ka den. Eh, sorry, Bang. Sorry, sorry, ya, namanya Bang mah, eh. Awak bukan siko, Bang. Sorry, sorry, Bang. Ndak tahu dah arti dia lah. Sorry, sorry. Oh iyo, Bang. Manga susah ini, Bang? Ah, tu lah, Dang. Amak jo abak den antah kama pai. Kama, karajo pitih lah. Karajo pitih ah, Dang. Oh. Karajo ko mancari pitih, Dang, nak karajo pitih lah. Karajo pitih. Dang, yo, Bang. Apo, Wak? Apo lah. Ado piti, Bang. Tenang lah, lah. Waalaikumsalam. Oh, lah tibo lah anak ko baliak, eh. Manga ko? Jan sampai bacakak. Alah, tumpang ka ibuk ka santa deh. Deh. Ah, ibuk pai santa. Nak madu ibuk, ah. Badan den laliak. Ambiak lah nah. Pergi, pergi tu. Oi, Yuang. Oi, kamari lah, Yuang, eh. Eh, yo, Mak, awak tasasak lo. Kok, kok, kok. Sini, Mak. Santuik apo namo iko? Apo piti ko, Bang? Entah. Barbie-Barbie cewek aman, Don. Ah, cewek Bang, mah. Wah. Mati lah. Ambiak, bawa lah. Ambiak celainyo. Eh, biko, Bang. Ndak, den kini je lah. Bang, den kini. Bang. Ah, pas bana. Ibu tu sadang sibuk nak karajo lapangan. Jan lah, biko lah ibu tu. Eh, manga namo, eh? Oi, alah, ndak buliah awak model tu, awak ketek ko ndak buliah model tu doh. Ah, duduak nah lah siko dulu lah, nah, Mak, ibuk tanyo lah saketek lo. Baa kok sampai awak model ko, mancilok ko awak karajo awak? Ndak ado diagiah dek amak awak pitih balanjo. Amak mambegang ini. Tu mambegang, eh, kecekan ka amak awak tu, awak ka pai lala ko, mintak pitih 2000 nyo mak, ye. Tu malu lah awak dek kawan awak, kawan awak balanjo awak indak, ye. Kan kasudahan e awak mancilok pitih urang lah, jadi ndak diagiah dek amak awak pitih. Bisuak jan dibuek-buek lai nak. Tak. Ah, tu, kini ko pitih ibuk ko, ibuk ambiak deh. Deh. Ah, bisuak jan dibuek model ko lai. Tak. Abak awak kan ndak ado rumah. Yo kan usir amak awak. Oh, iyo bana ndak baiak lai, ndak buliah lo model tu. Kecekan ka amak tu bisuak. Amak, ye, kalau ndak ado abak bapitih, jan diusia, Bak. Nan taralah pitih kan adonyo mah, ye. Eh, talompa aku ah. Pak, kenapa ketahuan kau, Pak? Ketahuan manga, eh? Entah, Pak, manga tadi tu. Lah, liek indan tu, Pak, nah. Liek? Yo. Kini ko? Iyo. Jo, ajo mampunyo anak ko, Jo. Yo, nah, nah, pulang dah lah. Ndak muah dah, model tu dah, nyo pitih wak dicilok kan tadi. Lah, lah, lah. Astagfirullahalazim, yo, anak-anak batangguang jawab ayah tu nampak ari. Dibawo je lagi nyo. Ajo bulek ko mah indak batangguang jawab mampunyo anak, baa caro ko lai. icon. And my girl about a 10. I should fuck her in a